Good evening, everybody. This is live from First Baptist Church, Akotiala, Kumasi, Ghana. My name is Abosede Haruna, your sister, your friend, your mother, and your Yoruba teacher. You are welcome once again to our normal class, that is learning how to read, write, and speak Yoruba language. And under this topic, we still have this subtopic that we are going to look at this evening, which is sound or tonation. Yoruba sound or tonation. Mo kí wa kúrò lẹ́ẹ̀kan sí i. Ẹbí náà ní tiyín, àbúrò yín, arábìnrin yín, màmá yín, ọ̀rẹ́ yín, olùkọ́ èdè Yorùbá yín. Orúkọ mi náà ni Abosede Haruna. Mo kí wa káàbọ̀ sí abẹ́ ẹ̀kọ́ wa níbi tá a ti ń kọ́ bá a ṣe ń ka Yorùbá, tá a ń kọ́ Yorùbá, tá a sì ń sọ èdè Yorùbá. Lónìí a tún wo orí ọ̀rọ̀ tá a pè ní àmì Yorùbá. Àmì Yorùbá òun náà la tún fẹ́ wò lónìí. A sọ fún wa pé nínú àmì Yorùbá yẹn a ní oríṣi àmì mẹ́ta tá a fi ń dá ọ̀rọ̀ Yorùbá mọ̀. Òun náà la wò lónìí, oríṣi àmì mẹ́ta tá a fi ń dá ọ̀rọ̀ Yorùbá mọ̀, nítorí pé ọ̀rọ̀ Yorùbá pọ̀ ó sì jọra wọn. Nígbà mìíràn tá a bá kọ sílẹ̀ tí a bá fi àmì sí kò ní nítumọ̀. Òun náà la fẹ́ wò lónìí, nítorí pé àwọn ọ̀rọ̀ yìí kan wà tó pé níkọsílẹ̀ wọn, ìpèjáde wọn ó jọra wọn. Ṣùgbọ́n tá a bá ti fi àmì yìí sí orí ọ̀rọ̀ yẹn yóò lè sọ ìyàtọ̀ tó wà ní àárín wọn. A ní àmì mẹ́ta ní àmì Yorùbá. Tá a bá sọ pé àmì bá a bá ṣe gbé ọ̀rọ̀ yẹn jáde, ohun tó bá fọ̀ jáde ni yóò sọ àmì tí a fi sórí ọ̀rọ̀ yẹn. Ṣùgbọ́n àmì mẹ́ta péré náà la ní. A ní àmì ìsàlẹ̀ nígbà tí ọ̀rọ̀ yẹn, nígbà tí a bá kọ ọ̀rọ̀ yẹn, àmì tá a fi sórí a pè ní àmì ìsàlẹ̀ yóò wá sàlẹ̀ báyìí. Àmì àárín yẹn a kàn fi sí báyìí ni nígbà tá a fi àmì minus sí, ṣùgbọ́n tá a bá fẹ́ fi sórí ọ̀rọ̀ a ní fi nǹkan kan sí i. Àmì ẹlẹ́ẹ̀kẹta òun náà ló lọ sókè, àmì òkè, do. Àmì tìsàlẹ̀ a pè ní do, tààrin, re, toyi, òkè, mi. Òun náà ni àmì mẹ́ta. A ní do, re, mi. In Yoruba language we have 3 sound or tonation. 3 sound. That 3 sound we call it àmì ìsàlẹ̀, àmì àárín, àmì òkè. Without this sound or tonation, we will not know the difference between the Yoruba words. We have Yoruba words that when we write it down, like 3 words or 5 words, they have the same letter, the same spelling. Without this sound, we will not know the difference between the words until when we put this sound or tonation on it before it will give us meaning, or before we can differentiate from first word or second or third word. Like this one, like this, we have igba. Igba have the same spelling with igba. Igba have the same spelling with igba. Until when we put this sound on it that we can differentiate between igba, which is weather. It's only this sound that will give us the difference between calabash, igba, and it will give us the difference between the igba. Igba means 200 when igba means weather. But when you look at the words, it has the same words, the same spelling. This weather, igbiha, igba. Igba, igbiha, igba. The second igbiha means igba. The third igbiha means 200. Then how do we know the difference between the 3 words now? Is this sound or the tonation that the words bring out
that make the difference, that help us to know the difference between the three words. The first igbiha means weather. Asiko, weather. We have different kind of weathers, raining, hot weather, rainy season. We have this different kind of season. So this first igbiha means igba, that is season or weather. The second igbiha means calabash. The first igbiha, the sound on it, igba, igba, do, igba, igba. The way we pronounce that word out, that is how we are going to know the sound that we put on each letter. Igba, do. Àmì ìsàlẹ̀, a rí pé mo sọ fún wa pé a ní àmì mẹ́ta ní èdè Yorùbá. Do, re, mi. We have 3 sounds in Yoruba language. Do, re, mi. Do means àmì ìsàlẹ̀. When we bring that mark down, that is do. Àmì àárín, there is nothing, we are not going to write any sound on that letter that this re fall on. Do, re, mi. Then any letter that mi fall on, we put this thing down, up. We call it àmì òkè. This mark will go up. When àmì ìsàlẹ̀, it will come down. Àmì àárín, we just put dash. It means we are not going to put any mark on that any letter that re fall on. And mi, àmì òkè, we are going to put that, then we just mark it up like this. Mo sọ fún wa yín pé àmì ìsàlẹ̀, àmì àárín àtàmì òkè. Àmì ìsàlẹ̀ yẹn nígbà tá a kọ́ ó wá sísàlẹ̀ báyìí. Àmì àárín a máa fi àmì báyìí sí ni, ṣùgbọ́n gbogbo ọ̀rọ̀ tí àmì àárín tó bá ṣubú lé lórí àkì ń fàmì sí. Ibi tí do, àmì ìsàlẹ̀, re, àmì àárín àní fi àmì kankan sí. Mi ó jẹ́ àmì òkè, á mú lọ sókè báyìí. Òun náà ni mo wá sọ fún wa pé àwọn àmì ló sọ ìyàtọ̀ fún wa nínú ọ̀rọ̀ Yorùbá, ló ń fi ìyàtọ̀ hàn. Ọ̀rọ̀ Yorùbá máa ń papọ̀ lóríṣiríṣi. A ní bí ọ̀rọ̀ bí ìsìn ọ̀rọ̀ mẹ́ta ló wà níbí. A ní ìgbà, níbi ìgbà bí à ń pè ní ìgbà yẹn, alẹ́ weather or season. Ìgbà, àmì orí ìgbà ló jẹ́ ká mọ̀ wípé à ń sọ̀rọ̀ nípa àkókò àbí ìgbà tí a wà. Àmì orí tí tá bá wo bá a ṣe kọ àwọn lẹ́tà yẹn sílẹ̀, igbiha náà ni ayi tó jẹ́ hey in English. Igbiha ọ̀rọ̀ kan náà ni igbiha ẹlẹ́ẹ̀kejì, igbiha ẹlẹ́ẹ̀kẹta. A rí pé kò ń ṣe ìtumọ̀ kan náà, ṣùgbọ́n a lè mọ̀ tí ì bá ṣe pé àwọn àmì yìí wà lórí rẹ̀. Àmì yìí ló ń sọ ìtumọ̀ ọ̀rọ̀ Yorùbá fún wa. Àmì yìí ló ń sọ ìyàtọ̀ tó wà láàrin ọ̀rọ̀ Yorùbá fún wa. This sound that give us the meaning, that let us know what we are saying or what we mean when we are talking or when we write Yoruba down. And this sound that make the difference between the Yoruba words. Igba, do. That's why we call it tonation. How do you want to know the sound that you are going to put on each word? The way the thing sound out, the way you call it, the way you pronounce it. Igba, that is igba. Do. Àmì ìsàlẹ̀ méjì òun ló wà lórí ìtàkọ́kọ́. Do. Tá bá wo igbiha ẹlẹ́ẹ̀kejì, tá a pè ní igba calabash. Igba, re, mi. Mo sọ fún wa pé àmì tí ọ̀rọ̀ tí re ní àmì àárín tó bá ṣubú lé lórí, àní fi àmì kankan lé lórí nìyẹn. Igba, re, mi. Ẹ jẹ́ ká wo igbiha ẹlẹ́ẹ̀kẹta. Igbiha ẹlẹ́ẹ̀kẹta la pè ní igba tó jẹ́ 200. Igba, re. Kò sáàmì kankan lórí rẹ̀ nítorí pé àmì àárín náà ló wà lórí ọ̀rọ̀ méjèèjì. Lẹ́tà àkọ́kọ́ igba, re.
igba rere. A rí pé àmì yẹn ló ń sọ ìtumọ̀ ọ̀rọ̀ rẹ̀ fún wa. Àmì ló ń sọ ìtumọ̀ ọ̀rọ̀ fún wa. Tá a bá wo àwọn ọ̀rọ̀ tó wà níbí, a ní bí fáwẹ́lì àti kọ́nsọ́nàǹtì àti fáwẹ́lì a in English, consonant j in English, fáwẹ́lì a in English, tó túmọ̀ sí dog, that means ajá, ajá means dog. Tá a bá wá wò fáwẹ́lì àkọ́kọ́, kọ́nsọ́nàǹtì àti fáwẹ́lì òun náà la papọ̀ tó di ajá. Mo fẹ́ ká ṣàkíyèsí nǹkan kan nínú àwọn ọ̀rọ̀ tá a máa ń fàmì sí, ọ̀rọ̀ tó jẹ́ fáwẹ́lì nìkan là ń fàmì sí. Kí sì la pọn fámẹ́lì wa yẹn? A ní fáwẹ́lì méje. Kí ni mo pè fún wa o? A he he hi o ọ hu, a he he hi o ọ hu. Àwọn ọ̀rọ̀ yẹn nìkan là ń fàmì Yorùbá sí. Tẹ́ ẹ bá wo àwọn tí mo kọ sílẹ̀, ẹ jẹ́ ká wo ajá, a j a means a in English, j letter j in English, another half vowel means a in English, ajá means dog. Tá a bá wá wò ajá re mi àmì kí ni mo pè mí? Àmì òkè. Ọ̀rọ̀ kan, àwọn ọ̀rọ̀ fáwẹ́lì nìkan là ń fi àmì sí. Kí sì ni fáwẹ́lì wa? A e i o ọ u. Àwọn ọ̀rọ̀ méje yìí òun nìkan là ń fi àmì sí nínú èdè Yorùbá. One thing I want us to observe, or I want us to take note, is that it's only this vowel that we put this sound on in Yoruba words. Only the vowel. We don't put sound or tonation on consonant. We put sound on only vowel. Which is, how many vowel that we have in Yoruba? I told us that we have 7 vowels. That is 7 letters that make vowel. This is it. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. These vowels, they are the one that we put sound on when we want to put sound on Yoruba words. We don't put sound on consonants. Let's look at it now. Look at this one, ajá. This ajá. A, J, A. Ajá. A. We join it together with consonant J, with vowel A, which means dog. When we want to put sound on ajá now, the way you pronounce ajá, ajá, the first a, which is vowel, that you first of all put sound on. Then the second one is another vowel. That's the last word of ajá. A, G, A, ajá, ajá, re. You know, I told us that any letter that re fall on, that means we are not going to put any sign on that word. Ja, re, mi, and re fall on the first A, we are not going to put any sign. Then another sound, the second sound that we are going to put on second vowel, which is the last word of ajá, is a, ajá, re, mi, àmì òkè ni mí, àmì òkè ni mí. Mo sọ fún wa pé a ní àmì mẹ́ta, àmì ìsàlẹ̀, àmì àárín, àmì òkè. Do, re, mi, do, àmì ìsàlẹ̀, re, àmì àárín, mi, àmì òkè. Tá a bá ti wá, mo sọ fún wa, orí àwọn ọ̀rọ̀ fáwẹ́lì nìkan là ń fi, a kì í fi àmì sórí consonant. Ẹ jẹ́ ká tún wo ọ̀rọ̀ tó tẹ̀lé. Ìyá, do, mi. Àkọ́kọ́ fi àríbá ṣe pọ̀rọ̀ yẹn jáde. Ìyá, àwọn àmì yẹn a kì í fi sórí consonant. Ó wà lára fáwẹ́lì níbí. Ìyá, a fi àmì do, mi, àmì sàmì òkè. A fi àmì sí a àkọ́kọ́ àti yí. A, vowel A plus consonant D
D plus vowel A makes Ade, with that means crown. And when we look at it now, the first Ade, we go Ade. We are not going to put sound on letter D, which is consonant. We are going to put sound on the first vowel and the last vowel. Ade, re, mi. The first one is re. When fall on any letter, that means you are not going to write any sound on it. Then the last vowel is A. Then Ade, re, mi, amioke. Amioke. The sound that goes up like this, that is amioke. We are going to write on it Ade. Let's look at this one. Oba. Oba, vowel A, which is in English means Oba. Oba means king. And Oba, re, re. Oba, Oba, re, re. It means we are not going to put sound, any mark on any of the vowel, because the sound re, re, the first sound which is re fall on O, we are not going to put any sound. The second one fall on A, re, we are not O, ba, re, re. This is another word that have the same spelling with Oba here, but it means lóríṣiríṣi tó yẹ pé lẹ́tà kan náà ló wà nù rẹ̀, spelling kan náà ló wà nù rẹ̀. Àwọn àmì yẹn ló ń ṣe ìyàtọ̀, ló ń fún wa níyàtọ̀ nínú ọ̀rọ̀ Yorùbá. Irú rẹ̀ lélẹ́yìí, ẹ jẹ́ ká wo ọbíhà. Ọbíhà méjì ló wà níbí. Ọbíhà àkọ́kọ́ ó túmọ̀ sí ọba. Ọbíhà ẹlẹ́ẹ̀kejì tá a fi àmì dò, àmì ìsàlẹ̀ àfilé fáwẹ́lì tó kàn lérí àfilé lórí, òun náà la pè ní odò. Ọba, which is river, ọba. Bẹ̀tí tó mú ìyàtọ̀ bá ọ̀rọ̀ méjèèjì yìí ni àmì yìí tá a fi lé lórí. Mo fi sọ fún wa pé bá a bá ti pe ọ̀rọ̀ jáde, òun ni yóò sọ àmì tí a fi sórí àwọn ọ̀rọ̀ yẹn. Orí ọ̀rọ̀ àwọn ọ̀rọ̀ fáwẹ́lì, lẹ́tà fáwẹ́lì, àwọn náà là ń fi àmì sí. Mo rò pé lè ti yé wa. Ẹ jẹ́ ká tún wo àwọn ọ̀rọ̀ tí ó jọra wọn, àwọn ọ̀rọ̀ tó jọra wọn. Ó ní a sọ fún wa pé ìgbà, season àbí weather, ìgbà, do, àmì ìsàlẹ̀ méjì ní ìgbà. Bẹ́ẹ̀ consonant b a lè fàmì sórí consonant nítorí pé ó jẹ́ gbí. Ìgbà, re, mi, calabash. Re, mi èyí àmì òkè yìí ló jẹ́ ká mọ̀ yàtọ̀ láàrin ìgbìhà, ọ̀rọ̀ ìgbìhà àkọ́kọ́ àti ìgbìhà ẹ̀kejì, ìgbìhà ẹ̀kẹta. Àmì yìí ló jẹ́ ká mọ̀ yàtọ̀ lórí láàrin wọn. Àmì yìí ló jẹ́ ká mọ̀ yàtọ̀ ní àárín wọn. Mo sọ fún wa yìí pé a ní àmì mẹ́ta nínú èdè Yorùbá. Said we have 3 sound or tonation in Yoruba language, which is the first one is do, second one is re, the third one is mi. We call it that do, we call it àmì ìsàlẹ̀, re àmì àárín, mi àmì òkè. The first sign comes down, we call it àmì ìsàlẹ̀. The mark that comes down, that mark it will come down like this. Re, we are not going to put anything on any letter that re fall on. Then àmì òkè, which is mi, we are going to just mark it up like this. That is mi. Then we have 3 sound in Yoruba, 3 tonation in Yoruba language. Do, re, mi. Do, re, mi. Mo rò pé ó ti yé wa. Mo tún sọ fún wa pé àmì mẹ́ta náà la ní. Àmì ìsàlẹ̀, àmì àárín, àmì òkè. Àmì tìsàlẹ̀ là ń pè ní do, àárín à ń pè ní re, àtòkè à ń pè ní mi. Do, re, mi. Mo sì sọ fún wa pé bá a bá ṣe pé ọ̀rọ̀ jáde, iná ni ó fún wa ní àmì tá a fi sórí ọ̀rọ̀. The tonation that the words bring out, that will give us the sign or the sound that we are going to put on that letter. Mo wá sọ fún wa pé àwọn ọ̀rọ̀ tí à ń fi àmì lé lórí ni inú ọ̀rọ̀ Yorùbá ni fáwẹ́lì Yorùbá. Ó nìkan náà là ń fi àmì sí lórí. This
is the only words that we put sound on in Yoruba language. Not all alphabets that we put sound on it. You know, the alphabet is divided into two. We have vowel and consonant. We have alphabet, 7 alphabets and 18 consonants in Yoruba language. And this is the only word, only letter, that we put sound on it. The only 7 letter, which is vowel, that we put that sound on it. We don't put sound on consonants like D, B, B, P, R. We don't put sound on consonant. It's only on vowel that we put sound, that we put this sound on it. Why are we using this sign in Yoruba language? It's to make the difference. It gives us the difference between the words, because we have the same spelling. There are different kind of words in Yoruba language that have the same spelling. Without using this sign, we not know what we are saying. We not even have meaning, or what we want to, what we write down. It won't have any meaning until when we put this sign on it. Like this one, this is Oba, Obiha. First Obiha, we have another Obiha. It's only the sound that make the difference between the first Obiha and the second Obiha. The same thing with the 3 last words here. Igbiha, Igbiha, Igbiha. We have 3 words that have sound. We are not going to know the difference between the 3 words. But as we put the sound on it, it gives us the meaning, the correct meaning of what we are saying. That is it. Mo sọ fún wa yí pé àwọn àmì yẹn òun náà ló ń fún wa ní ìtumọ̀ ọ̀rọ̀ Yorùbá tí inú mi ó sì dùn nítorí pé láìpẹ́ a ṣe àyẹ̀wò lórí àwọn tá a ti ṣe àti wo alifábẹ́ẹ̀tì tá a pè ní alifábẹ́ẹ̀tì Yorùbá a pè yẹn ní 25 alphabet àti wo alifábẹ́ẹ̀tì apínsọ́ọ̀lì Yorùbá consonant Yorùbá fáwẹ́lì la pè 3. mo wá sọ fún wa pé fáwẹ́lì yẹn ni là ń fi àmì sí lórí. Fáwẹ́lì Yorùbá yìí òun náà ni a máa ń fi àmì sí lórí. Lẹ́tà 7 òun náà sì ni consonant a, e, i, o, u. Àmì 3 tá a sì nínú èdè Yorùbá náà la pè ní do, re, mi, àmì ìsàlẹ̀, àmì àárín, àmì òkè. Mo gbàdúrà pé àníkọ́lá ní gbogbo ìgbà Ọlọ́run yóò tún máa bùkún ọgbọ́n wa. Ẹ ṣeun, ẹ kú ìfarabalẹ̀ wa. A dúpẹ́ nítorí pé à ń bá yín ní gbogbo ìgbà. Ẹ̀yin náà la máa bá, èmi náà lẹ́sìn mọ́ rí ní gbogbo ìgbà. Lórúkọ Jésù àní súra wa o. Ọgbọ́n Ọlọ́run, ìmọ̀ Ọlọ́run Olúwa fi fún ẹnì kọ̀ọ̀kan wa. Ìmọ̀ ẹnì kọ̀ọ̀kan wa kò ní jọ́bà lórúkọ Jésù. Níbí náà ni a ti fi àgbàdá ètò tòní láfi rọ̀ sí. Ẹ ṣeun gan fún àkókò yín àti ẹ fẹ́ with us. That your busy time that you can still sit down and listen to our program. Pray that God will be with you, God will bless you and bless your family and bless your business. We thank you very much. How we are going to end up today. I say we will meet next week. God bless you. Ẹ ṣeun, a dúpẹ́ títí tá fi pàdé ọjọ́ mẹ́jọ. Mi ò lè ṣaláìmọ́ lu àwọn onígbọ̀wọ́ wa ní ọ̀gọ́ ẹnu pé wọ́n ṣeun.